Bagi Anda yang sedang menderita sakit batuk, tenggorokan kering, bibir pecah-pecah, gunakan resep ini untuk menyembuhkannya. Resep ini sangat simpel, mudah dan praktis, serta manfaatnya luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat SB ku semuanya. Semoga kita selalu diberikan kesehatan, keberkahan hidup, serta rezeki yang melimpah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pada kesempatan kali ini saya ingin membagikan informasi resep tentang cara menyembuhkan batuk, batuk kering, tenggorokan kering, tenggorokan gatal, bibir pecah-pecah, dengan bahan yang alami tentunya, mudah didapat, serta tanpa efek samping walaupun dikonsumsi setiap hari. Tapi jangan lupa ya saudaraku, dukung channel ini dengan cara like, subscribe, serta nyalakan notifikasinya untuk mendapatkan video-video terbaru dari channel ini. Dan jangan lupa share ke teman-teman, saudara, sahabat. Siapa tahu channel ini menjadi wasilah kesembuhan bagi yang sedang mempunyai penyakit. Nah, yang pertama kita siapkan gelas. Nah, ini adalah jeruk nipis. Jeruk nipis ini tidak asing lagi bagi kaum masyarakat. Jeruk nipis ini bisa untuk bumbu dan tak kalah pentingnya juga untuk pengobatan kita, terutama pada batuk, batuk kering ataupun batuk yang menggelitik di tenggorokan. Kandungan antioksidan yang tinggi dapat menyembuhkan batuk secara cepat. Nah, jeruk nipis ini mengandung minyak atsiri yang dapat melemaskan otot-otot di tenggorokan serta dapat menyembuhkan penyakit batuk. Kita tambahkan garam sedikit saja, seujung sendok begini. Saya sarankan menggunakan garam krosok agar penyembuhan batuk lebih optimal. Garam dipercaya dapat meredakan sakit pada area tenggorokan ataupun pada orang yang terkena sariawan. Garam juga mampu membunuh bakteri-bakteri yang ada di tenggorokan dan saluran pernapasan. Nah, ini sahabatku, resep untuk menyembuhkan batuk secara cepat sudah jadi. Nah sahabatku, buatlah resep ini ketika Anda sedang mengalami sakit batuk, batuk kering atau batuk berdahak atau sakit tenggorokan. Semoga bermanfaat. Mari kita jaga kesehatan kita. Kalau bukan kita sendiri yang menjaga, lalu siapa lagi? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.